Kutembea kwa kanga kwanza. Leo kumalanganga sinzi ndio. Ndio kuna mdingirija kumalanganga sinzi ndio balanganga balanga. Mo wananja ngweka kudinga. Wawo wawo mwene sina nkubali sana za ntalamaki. Salamate ni mwene ndio ni muntu ani kuba ntalamate. Yani ya ushoga ushoga maana umbe malobela umbe tangalengi nani. Mashoga lati ndio. Eta ningi talamaki sata mbone ndo muwene una Wa una wengo pungwa kama ngiko epa shuwa lo lo lo. Atendekinyama. Wakusefu maniga kwanya kula yako umanyituma numambeya na manya mene ing'oo kwanya manana muna miking'oo ndakoli wake unamanya kuimba pakoto badilike unamanya shinu sendakodo unamanya kuimba yani wake ngado ukota kompyuta munangu tenda lwimu nelo nangu tendi lwangu nelo. Ngana bana akawinyama. Akawinyama ngana bana. Dake ngana sefu maniga lelo chanyama mashe me shikume shana tende nyama sija. Yani malovi kinga ama ngere tango kina Pilato shavi laktisa mukutongo malovi kinga. Baja Pilato kina laktisa shavi bana wasani mama. Jenge waba sani waba. Wako wasani unajua wewe ndio ngoko yako na bakubali wako. Wapo yo unakumbukishinu wao unawazi muno kukumbukisa sana wao unawana ngano wao. Wao upunguka anga. Apo mugenge muno wako jala muno numi shana njanga undilula ngikushumba. Nangu wako. Eh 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 wao mwenye sana Mbali wapi natenge muno wako ndikakushumba apatiwa ndikangwa mema kwanda kwanda ndikanga pachino pene pako penyama. Nangu wako namanya kuimba. Dale wako ndiko kumakondi kukanino kana muno aleli kumponda sefu maniga nya. Salamati. Talamaki umponda sefu maniga. Dale dale Manya ntukura manya ntukura. Ntukura. Na je na tukuru tukuru kwa baze ni kulodo madu kundo senya kuipika ngenga bada kuyenga ngenga. Danya nche sema maniga sema maniga manya kwa kuimba. Sema maniga manya kwa ashi. Sawa wala lidi bo. Salamati watu mtamunyi. Talamaki talamaki nona fashenya. Da da ndio sema maniga ndiamba hoka. Kwamba kukua. Andiamba hoka. Dale ntukura na imuja. Ndikuja sema maniga ndiamba hoka. Plana kwa inyanya unikana ngana mwana. Ndikuja na aje ndiamba hoka. Ana Hapa ni manya. Wanapingana shimo. Mbila. Mungu wankubali waza sawa nani awa mwedi ngano. Wedi ngano wako. Doni wao ni kwa ngano. Wao ni ngano. Sasa mimi sasa mimi sasa Kwa sheria ya akina akija tongoda mwaka mwaka ni kwa nani nami nikulikulu kwa maana shabiki wangu. Nami kumpona shabiki wangu hapa. Nami kumpona tamati hapa. Tena tamati na hayo mbona. Popote kambi wanaume natia nanga nanga, tuogope dhambi, popote tunapasua anga.